1 day. Akin. 1 month. No, akin. 1 month. Ah, sige. Soya. Soya. Yeah. Shop. Tulyum. Only small. Syai Malaka. Tulyum. Sagit. Kita rakit ba? Salah. Oh, konti lang pala yun. 1 day. Ayo. Every day. Konti lang pala, isang takot lang pala eh. Hindi marami. Oh, 1 day. Ayun pala yun, oh. Kagulo eh, oh. Kagulo sila eh, oh. Yung pala yung makatikim lang konti, oh. Kagulo nga naman sila eh, oh. Sana mati bagus. Oh, saya ah. Anak telah tani Ah, ah. Magawa-gawa na eh, sa pakain. Paano mo sasapat yun, kakunti naman nilagay. Ang tuwa, oh. Ang taba tao, siguro naman na rin kahit 1 linggo hindi pa kainin eh. Ang taba eh. Bundat na bundat ang tiyan.